Kwa amene mukudandaula kuti account yanu sikubweresa turn on professional mode, video hii ndi yanu. Ndiye tikhale limodzi pamene tionesane mene tingapangire kuti option imene ya professional mode ibwere. Choyamba tisegula Google Chrome wathu, ndi amene tansegula iyi tipita apa titaipapo kuti facebook.com. Mukatero ngati account yanu simunayipenge sign in uku moyika ma details yanu pamenepa. Mukatero mpanga login. Tipanga not now. Ndiye ikafika apa panga click apa pali ma dot atatu pakona apa, then musesereka mochongera palemba kuti desktop site, mupanga click pamenepa. Ikatero mpanga click pakona apa pali profile pa, then mupanga click profile. Ikatero mupita apa pali madoti atatu pa, mpanga so click. Ikatero mupanga pano ibweresa option ya turn on professional mode, ndiye kuti mpanga turn on, ndiye kuti zikhala kuti zonse zatheka. Basi apopo ndiye kuti ikhala kuti account yanuyo yapita ku professional mode. Ndiye tiye tionanenso ku video ina imene tizakambe ndi zina. Ngati ndi funso tiye tifunse popanga comment, osayiwala kupanga like video imeneyi.